Bonswar, nou progranm ozordi i lo lorganizasyon Seychelles Conservation and Adaptation Trust, SeyCCAT, ki en fon ki donn finansman pour bann proze dan lanvironnman, sirtou dan losean. Dan nou antretyen ozordi, Sef Egzekitif SeyCCAT, Marie-May Jeremie, i konmans par koz lo bann lamannman ki annan dan lalwa SeyCCAT. Sa bann lamannman ki nou'n anmennen la devan Lasanble i pou ed nou pour nou kapab fer nou travay en pti pe pli mye avek en pe plis fleksibilite e osi pour nou redres en pe bann keksoz ki pa ti pe tro mars byen an operasyon. So, letan nou pe koz lo lenplimantasyon, nou pe koz plis lo sa Marine Spatial Plan ki Sesel i pe travay lo la atraver Minister Lanvironnman ek MSP Core Team depi 2014. E la, etan ki sa bann nouvo landrwa in ganny dezinyen, i annan sa 30% landrwa ki'n ganny dezinyen. E prezan nou SeyCCAT nou annan sa rol ase enportan lo rod bann resours ek finansman pour fer sir ki sa plan i ganny enplimante. E alor, se sa ki nou pe koz lo la vreman lo lenplimantasyon. Apre, nou annan osi bann lezot pti progranm ki nou annan dan SeyCCAT konman bann grants, me selman laplipar tousala i annan e kontribye direkteman lo bann diferan konponan dan sa Marine Spatial Plan ki enkli bann plan zesyon pour sa bann nouvo landrwa ki'n ganny dezinyen, fasilitasyon e osi lasistans ki nou pe donn Minister e Gouvernman pour finaliz serten bann regilasyon e bann morso lalwa ki anliny avek lenplimantasyon sa Marine Spatial Plan e osi grandi kapasite pei an term human resource e osi larzan pour kapab kontinyen enplimant sa plan dan lonterm. Marine Spatial Plan, parey nou dir, i en progranm ki Gouvernman atraver TNC in konmanse depi 2014 e son main fonksyon i se pour etabli oubyen idantifye bann diferan landrwa ki mannyer zot pou ganny manage. So, i annan bann landrwa ki nou'n fini dezinyen konman protected areas, me i osi sa Marine Spatial Plan i pour EEZ Sesel an antye. So, i pour 100% nou EEZ, i annan 30% ki'n tonm dan Marine Protection Areas. Apre, i annan bann larestan ki pou tonm dan Sustainable Use oubyen General Management of nou EEZ. So, sa plan la, li etabli atraver en prosesis ki'n ganny fer atraver bann diferan stakeholders, ki bann landrwa e ki bann aktivite ki pou ganny agreed pour fer. So, nou annan sa bann allowable activities ki'n fini ganny etabli, e sa i gid ki mannyer sa bann landrwa pou ganny manage moving forward. So, sa Marine Spatial Plan osi i enkli bann laspe blue economy, e osi sanzman klimatik e konservasyon biodiversite. So, sa i sa bann menm pwen osi ki SeyCCAT i anmennen dan son travay. Akoz SeyCCAT, ki mannyer in ganny fonde, i ti part of sa bann lagreman ki Sesel ti fer avek TNC, Gouvernman Sesel ti fer avek TNC. Sa bann komitman pour nou protez nou bann landrwa marin, ti osi vin avek sa komitman ki Sesel ti pou osi fer sa Marine Spatial Plan. So Marine Spatial Plan, in essence, i sa tool ki Gouvernman Sesel in swazir pour li kapab delivre lo son komitman. E se pour sela ki SeyCCAT la, letan nou an egzistans, nou bezwen kapab delivre, akoz i still part of sa lagreman ki Sesel i annan pour nou kapab enplimant sa Marine Spatial Plan. So tousala i konekte. So, i annan diferan zone dan sa Marine Spatial Plan, natirelman. I annan bann zone N, sa ki bann landrwa ki annan biodiversite ki pli o, sa ki nou apel bann high biodiversity areas. E dan Marine Spatial Plan process, sa bann landrwa in ganny dezinyen konman bann national park, savedir proteksyon ase eleve. Apre, i annan bann lezot kategori ki sa bann ki ganny designated anba areas of outstanding natural beauty, me selman ki la nou pe fer prosesis pour zot ganny transfere pour vin bann kategori sustainable use. So, dan sa bann diferan kategori, evidaman, i annan diferan nivo proteksyon e diferan aktivite. Dan bann sustainable use areas, i kapab posib ki pou annan aktivite lapes, aktivite tourizm, ek lezot ki pou kapab kontinyen arive dan sa bann landrwa. Me tandis ki dan ou bann national park, sa i dan ou bann landrwa ki generally nou dir bann no-take areas, savedir en pti pe pli restrikte lo ki kalite aktivite, kekfwa i ganny plis kite pour resers, e lamenazman e bann aktivite ki annan pour fer direkteman avek konservasyon sa lekosistenm ek bann lespes ki annan laba. So, i varye koumsa, e menm dan sa bann kategori sustainable use, i pou annan bann diferan plan lamenazman ki pou gide ki mannyer sa bann aktivite i marse. E so dan nou bann aktivite ki nou, nou pe plan, nou SeyCCAT, nou pe donn sa soutyen, nou pa enplimante direk, me selman nou rod bann resours, resours finansman, kapasite pour nou anmenn kot sa bann lorganizasyon ki on the ground pour asiste e fer sir ki zot kapab delivre lo nou bann komitman anba sa Marine Spatial Plan. Ziska prezan, ki bann proze ki zot in aprouve, ki zot in donn don pour dan lanvironnman? Depi 2017, letan premye call ti ganny fer, so ziska lannen pase, lo nou BGF 5, nou annan apepre 56 proze ki nou'n deza aprouve e ki SeyCCAT pe fund. Sa i varye, i enkli bann proze resers, i enkli bann proze ki pe esey rod bann nouvo pti biznes ki annan pour fer avek blue economy, akoz sa i anliny avek nou senk stratezik obzektif ki nou annan, e sa nou sanze depandan lo bann diferan call ki nou fer tou le lannen. So, kapab dan en lannen nou pe focus plis lo zis enn dan sa stratezik obzektif, parey sa lannen, dan BGF 6, nou'n met plis latansyon lo strategic objective 1 ki annan pour fer avek sa bann marine protection areas ki nou'n dezinyen. E alor sa, konmsi nou ankouraz dimoun pour al dan bann landrwa kot nou santi i annan plis demann, e la nou fer sa. E nou revi sa prosesis atraver nou bann prosedir in-house e ansanm avek laprouvasyon nou board. Se koumsa ki nou determinen kwa ki nou pou mete dan sa call. E so nou'n, parey mon'n dir, nou'n fund apepre 56 proze so far ki pe tonm apepre 34 milyon roupi Sesel, e sa i kouver toulede debt swap avek blue bond. E sa i en prosedir kontinyen, e nou fer sir i en prosedir ki ase konpetitiv, ler nou fer parey, si nou'n ouver, nou pe ganny apepre 55, 56 proze par call, nou kapab kekfwa fund apepre half and sometimes less than sa bann proze ki'n apply. Akoz sa i depan lo kantite larzan ki available tou le lannen, letan nou pe met bann call. I en prosedir ki konpetitiv, e se sa ki nou fer dimoun konpran. I tou bann antite ki donn grants, i toultan konpetitiv, and it has to come down to sa proze ki anmenn plis lapartenans avek delivery lo nou bann objectives ki nou annan. E nou annan nou pti prosedir in-house, nou annan nou Blue Grants Committee, ki enkli bann dimoun sorti dan diferan sekter, ki ed nou pour fer revi lo bann proze, zot fer rekomandasyon, e sa bann rekomandasyon sekretarya i anmenn kot board, e board i pran final approval lo sa bann proze baze lo sa bann technical review ki'n ganny fer. E mon krwar mon pran sa menm loportinite pour mon remersye nou bann Blue Grants Committee members over the years, ki'n fer sa louvraz pour nou. Avan ki mon ti vin CEO, I used to be one of the Blue Grants Committee members, e mon konnen i en kantite travay pour pran letan pour pas dan sa bann proze, pas dan bidze, konpran sa bann aktivite. So, en prosedir ki ase, i pran ase letan. Parey depi letan nou'n fer nou call, parey la si nou'n fermen an Zen, nek an Novanm ki nou pou announce nou bann final grantees ki'n successful, akoz zot pas dan de staz, sirtou bann gro proze, medium ek large, zot pas dan sa dezyenm staz, kot zot soumet plis lenformasyon, zot ganny sans expand en pti pe plis lo zot proze, fer plis resers e met lo la, avan ler ki nou pran en desizyon final. So, nou fer sir ki nou met bokou bann pti mezir an plas, akoz nou met en kantite lanfaz lo accountability ek transparans, ki enn bann requirements ki nou bann donors i vreman, vreman serye lo la. Menm si i get parey nou pe zis donn larzan, nou bezwen fer sir ki i annan bann mezir an plas in-house pour nou kapab mentenir nou repitasyon. Pour sa lannen, bann proze, zot in fini fermen pour bann proze. Ki annan dan sa bann proze? Pour sa lannen la, nou ti ganny 55 laplikasyon, me apre bann administrative clearance, i annan enn de ki kekfwa ki pa'n pas. So, nou annan apepre en senkantenn proze ki total ki nou ti'n ganny submitted dan letan nou ti fer nou premye call. Apre ler nou fer nou shortlisting, so bann Blue Grants Committee in fer sa premye revi, sirtou bann proze medium ek large, e la i annan en pe osi ki pa'n kalifye pour vin stage 2. So i annan sa prosedir, e letan nou fini nou process antye, la nou release tou bann detay, kantite proze ki'n apply, kantite ki'n successful, kantite ki pa'n successful, small grant. Nou vreman separ nou bann lenformasyon, bann legzanp, bann proze so far. Parey dan nou premye cycle, nou ti annan sa FBO, Praslin Fishers Association, zot ti fer sa fishery closure lo Praslin zot menm. So zot ti fer sa fermetir la pour zot pa lapes pour en serten kantite letan. So sa osi ti ganny fer atraver fon SeyCCAT. Nou'n annan bann proze resers pour catch and release lo Alphonse pour Giant Trevally, ki zot konnen dan fly fishing i en keksoz ki very popular in the outer islands. So zot ti pe fer en resers lo pour gete ki bann lenpak, si i annan lenpak lonterm lo sa bann pwason ki zot atrape apre ki zot large. Nou'n osi ede pour fer resers. Nou ti annan en Deep Blue Grant ki nou ti fer, i tonm an deor nou BGF, be selman nou ti fer li konman en finansman resers, kot nou ti donn sipor sis syantis Seselwa pour partisip lo Nekton back in 2019. So apre osi nou'n annan bann proze parey pour fer bann fim pour ledikasyon lo lamarin, lo bann video parey tel ki Dilys Pouponneau in fer atraver sa. Nou annan bann lezot proze resers osi ki annan pour fer en pti pe pli direkteman avek bann lespes pwason ki kekfwa dimoun i lapes bokou, oubyen bann lespes proteze. So nou'n fer bann proze kot dimoun in kapab ale al monitor kantite pwason ki pe anmennen lo bann landing sites. Nou'n fund osi bann proze plis lo kote sosyal, kominoter, pour montre dimoun lenportans lamarin. Nou'n osi parey annan bann proze atraver the Guy Morel Institute, ESA, avek osi CEPS, ki pe sey anmenn sa kapasite dan bann diferan groupman, NGOs, oubyen private sector, bann small entrepreneurs, ki kapab eventually akse larzan avek SeyCCAT. So tousala i bann proze ki nou'n fund over the years. Nou annan en whole lalis of tou nou bann proze ki nou poste osi lo nou website. E so nou toultan ankouraz dimoun pour ale pour gete, pour ganny lenspirasyon osi lo ki bann kalite proze ki zot kapab potansyelman apply letan nou fer nou bann call. I annan konplent ki bann pti biznes, petet, i difisil pour zot ganny grant, pour ganny en don avek SeyCCAT. Nou annan menm prosedir pour nou, sa ki nou apel nou small grants, nou medium grants and nou large grants. Akoz komansman, tou dimoun i konmans parey, ou bezwen submit sa concept note dan sa premye lenstans. E kekfwa i annan bokou dimoun ki napa sa kapasite, kekfwa bann dimoun ki zanmen deza ekrir proze, ki zot annan bann lide ki ase bon, me selman zot pa ankor kapab ekrir proze. Nou annan in-house en mekanizm ki nou kapab donn en pe sipor. So nou fer bann training. So sak fwa nou make a call, nou fer kantite zefor pour nou al deor kot dimoun, nou fer kantite one-on-one meetings avek dimoun pour eksplik zot nou prosedir, pour eksplik zot ki mannyer zot kapab fer, ki mannyer zot pou ranpli zot bann form, nou fer training, nou fer workshop, Mahé, apre nou fer enn Praslin, La Digue, usually, kot nou pas en zournen, nou montre zot ki mannyer sa bann diferan seksyon ki nou anvi mete. Nou annan en konsiltan in-house, Dokter Bijou, ki ed nou avek sa bann training. Nou ale, nou asiste dimoun. E nou even kapab donn en pti, sa ki nou apel en project preparation grant, ki maximum 25 000 roupi, ki nou kapab peye pour en konsiltan asize ek sa dimoun ekrir sa proze. Me selman zot bezwen vin devan pour zot vin demann sa bann lasistans. E pour bann dimoun ki vreman annan sa lentere, then ou travay ek zot, e by the time ki zot soumet zot proze, ou war sa diferans. Bann dimoun ki attend sa training, avek bann dimoun ki pa attend sa bann training, letan nou pe fer bann call, ou remarke sa diferans akoz zot pli konpran ki nou bann requirements e akoz ki nou pe demann serten sa bann keksoz. So, me selman nou pou revwar, i en keksoz ki kontinyel. Mon krwar SeyCCAT nou about all continual improvement, so nou bezwen fer sir ki nou kontinyen pran feedback e nou gete ki mannyer nou amelyore. E tan ki sa i en keksoz ki'n sorti ase bokou dan nou proses, nou annan nou prosesis ki nou fer la, ki nou pe fer review of nou award strategy, ki mannyer i marse, ki mannyer i apply, so sa osi nou ava gete ki mannyer nou ava amelyore dan bann lannen ki pou vini. SeyCCAT i pa fer larzan li. Ki mannyer zot ganny zot larzan pour donn sa bann don? Enn nou bann fonksyon ase kle i sa bann partnership ki nou ale. Akoz SeyCCAT i anmenn en loportinite inik ki Sesel konman gouvernman i ti pou difisil. Akoz i annan bokou lorganizasyon oubyen bann dimoun prive, a ki nou apel bann private investors, private capital, ki pa pou vini pour donn larzan dan en gouvernman. So, etan ki SeyCCAT nou, nou pa gouvernman, nou en public private trust, nou annan reprezantasyon gouvernman ek non gouvernman lo nou board, e sa i fer ki nou kree en mekanizm ki vin spesyal e ki bann dimoun i kapab pas sa larzan atraver SeyCCAT pour delivre lo bann lentansyon ek lezot komitman ki annan sa priyorite nasyonal. So menm si nou, nou pa fer larzan, parey ou pe dir, but nou ale, nou aktivman rode larzan. Parey atraver nou debt furniture swap, sa i annan bann larzan ki pas atraver nou e nou, nou fer sir ki gouvernman pe repeye son komitman atraver son loan, nou fer sir ki nou met nou bann reminder e nou, nou benefisye atraver sa bann lezot larzan ki vini. Similarly, nou annan larzan ki vini anba Blue Bond, sa Sovereign Blue Bond ki Sesel ti fer an 2018. Nou annan larzan osi ki nou ganny anba la. Tou le lannen nou ganny sa 500 000 dolar ki nou ganny mete ansanm dan nou po larzan ki nou donnen avek dimoun konman bann grants anba Blue Grants Fund. Nou osi al kot bann lezot diferan pli gran lorganizasyon finansyer ki nou, e nou ale, nou al rod bann diferan grant ki nou kapab anmennen pour Sesel, i pas atraver SeyCCAT, e nou, nou administre, nou distribye sa avek bann diferan partener, tel ki Minister Lanvironnman, nou annan nou bann diferan Protected Area Managers, tel ki SIF, ki ICS, ki nou kapab ed zot pour nou kontribye sa larzan ki zot bezwen pour zot delivre. So, i sa mekanizm ki nou, nou servi pour travay. Sa progranm i termin la. Mersi pour swiv.